Bencampwriaeth y Gwartheg, pen llanw deurydd o gystadlu. Y heffer wedi mynd â hi. Sir Fôn ar y brig. A Tecwyn Jones a'r teulu wedi gwneud hi. Yr heffrod sydd wedi bod blaena yn ennill y 7 Bencampwriaeth ddiwetha. Gyfyn dan, yr heffer. Cai Edward. A dyna'r teulu'n dathlu. Ma'n wedi mynd am yr heffer. Y bystych heb godi'r brig ers 2016. Mae'n agaffodd a dyna ni! Y bystach Leodan. Fedar yr heffrod barhau i guro'r bystych? Wel, mae'r bystach a'r heffer buddigol ar y ffordd yn llythrenol mewn i'r cylch cystadlu. Cyfle i ofyn i rhai'r pobl sydd yn hyn yn barod i wylio y Prif Bencampwriaeth. Esgusodwch fi, gai ofyn cwestiwn sydyn. Pwy sy'n mynd i fynd â hi'r bystach neu'r heffer? Pwy sy'n trio? Na, dwi'n meddwl na'r heffer eitha hi heddiw. Heffer. Gai ofyn i chi, bystach neu heffer? Heffer. Ia, heffer. Yr effer e. Wel, wedai bystach jyst i gael bod yn wahanol. Na, diolch yn fawr i chi, achos wrth gwrs yn hanesyddol dros y blynyddoedd diwetha. Yr heffer sydd wedi mynd â hi, Alaw Evans a Sioe Eilir gyda fi'n gwmio hyd wrth gwrs ar gyfer y Prif Bencampwriaeth yma yn ffeiriau 2025, Bencampwriaeth y Gwartheg. Maen nhw'n gweud yr heffer. Alaw, ble mae arian di fan hyn nawr? Ia, mae'n dod i binig hwlwan, dydy, yr ffair iaf, a... Ia, ella bod fi'n dueddol o gytuno. Yw un flwyddyn y bystach? Wel ia, chymod, fel ni'n deud yn gynharach, heffer sy'n yn dueddol o fynd â hi yn aml iawn. Ia, mae'n gyd yn dibynnu ar y ddau feirniad yn dri, chymod, be maen nhw isio. Yn sicr gathen nhw dipyn mwy o waith beirniadu cystadleuaeth y bystych, y Bencampwriaeth i gymharu fo'r heffrod. Do. Ydy hon, yr heffer yma, ar y blaen gen nhw, oedden nhw wedi penderfynu ar y heffrod yn reit fuan, ddeu gwir, yn doedden? Y bystach di wedi i fagu adre gan Paul Tibbets a'r teulu. Mae'n arbennig, mae'n special. Mae'n mynd i fod yn agos. Mae'n mynd i fod yn agos. A bydden ni'n syni petai yn mynd â hi, mae rhaid i fi gyfadde. Mae'n agored i ryw un ohonyn nhw. Mae'n agored iawn. A dyna sydd yn braf amdano gystadleuaeth ydy bod na llawn siawns i un neu llall fod yn mynd amdani. Ia, hei lwc i'r ddau ohonyn nhw. James Crichton, ni'n gweld fyna nawr o Cymru. Fe oedd yn beirniadu'r bystych yn y ffair eleni, cael sgwrs gyda Cai Edwards. Mike Rowlands oedd yn beirniadu'r heffrod. A Mike i weld fel sef yn mwynhau y profiad y ddau ohonyn nhw wedi cael gwres i trad a diolch i nhw am eu gwaith gwych. Mae Mike yn gefnogwr brwd iawn o'r ffair di bod o'r cychwyn cyntaf yn dydy. Ers blynyddoedd yr hen Mike, i'n da yw e. A braint iddo fo gael yr anrhydedd o fedru cael beirniadu hefyd. Mae yn. Ti'n llygad dy le Alaw. Felly James awr yn sgwrsio gyda Prif Stewart, y cylch Gwartheg. Y ddau yn dod ynghyd. Mae'n braf cael gwybod beth sy'n cael ei ddweud fyna, ond maen nhw'n mynd i dynnu'r ddau anifel yn nes at ei gilydd. Un sgwrs bach arall. Wrth gwrs, heffer wedi mynd â hi yn draddodiadol fel sonies i yn y blynyddoedd diweddar. Yr heffer sydd wedi bod ar y brig. Mae'r bystach dina yn edrych yn arbennig o dda. Dwi'n ame bod nhw wedi licio'r heffer. Dwi'n ame hynny hefyd. Wel, mae platiau'r heffer, chymod, mae yn job cael platiau fel ar heffer. Mae yn ddigiro ar ei fflatiau i fod yn deg. Cai a'i brofiad yn ei gosod i nôl yn y lle cywir unwaith eto. Ond dyn nhw'n arbennig y pobl yma sydd yn arddangos nhw y grefft sydd ganddyn nhw. Mae'n andros o waith yn y cylch na, ac i gadw'n cŵl i aros yn bwyllog. Ni'n gweld... O'r heffer wedi mynd â hi!
O, teulu Edwards ar y brig unwaith eto yn ffair ei all Llanelwedd. 2025 yn flwyddyn i'w gofio iddyn nhw unwaith yn rhagor a cau wrth y lliw. Llonggorchiadau mawr iawn felly. Felfet ar y brig ac yn hawlio Prif Bencampwriaeth y Biff. Llonggorchiadau mawr iawn iddyn nhw ar teulu. Felly mae'r heffer oedd yn ail i cau yn ei dosbarth yn dod i mewn i'r cylch yr heffer Lym Bir ac yn mynd ben ar bustach di. Mae hon effer dda. A law a fi'n ei licio hon yn gynharach. O ran par i fatsio'r llall o'n i'n dieddol o feddwl na'r heffer. Ar heffer, ie! Da iawn. Wel, dwy heffer ar y brig. Am stori, ond diwrnod y teulu Edwards yw hi. Cai a Felfet, fel sonio ni gynharach, wedi mynd â hi. Ac Alaw a Sioe gai ddiolch i chi am eich cwmni ac yn fwy na hynny eich arbenigedd hefyd. Croeso ta, diolch yn fawr iawn i ti, Ifan. Mae di bod yn bleser ydw. Yndi. Ia, diolch yn fawr iawn ti. Ni wedi mwynhau. Modd i fyw ac i ni gyd yn aros nawr i weld. Be fydd pris yr arwerthiant? A gai ofyn i chi, 8,500 oedd y pris llynedd. O, Sioe di'r arwerthwr, so come on. Yw i'n mynd i groesi'r 10,000? Wel, mae rhyfedd wythnos dwytha oedd ffair Lloegr. Mi nath y Bencampwriaeth fan o 9,000. Yr Alban di neud 9,500, felly se chi'n dieddol o feddwl wrach neud hon 10, dwi'n yn gwybod. A mae'n bedigri ac yn bir. Yndi, mae'n un wir, yndi. Ond be bynnag ddaw, yr hyn sy'n bwysig yw y garden goch na. Llonggorchiadau unwaith eto i'r teulu Edwards. A dyma'r brodyr Edwards, Dion a Cai, boes llonggorchiadau enfawr i chi. Beth yw'r teimladau, Dion? Methu coelio beth, mae safon y stoc yma'n unbelievable yn dyddi, just i ennill o'n, methu meddwl am geiriau i ddeud ar hynny. Ac yn fwy na ni, y llwyddiant i chi wedi cael yn gyffredinol ma'n y ffair yn anhygoel, boes. Yndi, mae bod yn sioe i gofio, yndi. Gwaith caled, ond, mae werth o wan. Ni blino, mae'n siŵr. Do, di'n blino wan, dod. O, di'n bwys na chdi, dyn ni di. Do. 3 mlynedd yn ôl, boes. 2022 oedd hi'n dife. A nawr unwaith yn rhagor. Mae'n gamp aruthrol, chymod. Yndi, mae'n gymaint o bobl yn dod yma, mae stoc just yn unbelievable. Mae'n gwella blwyddyn i blwyddyn, i fod i'r top yn special. I chi ar top eich game, boys. Dwi'n gwybod mynd ewn, just over the moon, methu coelio beth. Llonggorchiadau enfawr i chi. Fydd na ddathlu, dwi'n siŵr bydd. Gofyn cael, di. Gofyn cael peint sydd ai wan, di. Top dogs, Betws Gwerfyl Goch ar y brig yn y ffair. Boys, mwynhewch chi i gyd. Diolch. Llonggorchiadau mwy.